Dzień dobry, ja nazywam się Jarek z Szalonych Walizek i witam Was w naszej kolejnej podróży do Meksyku. Tym razem wybraliśmy się na zachodnie wybrzeże, ale zaczynamy naszą podróż od stolicy Meksyku, Mexico City. Pewnie zdziwicie się, dlaczego jestem nie w krótkim rękawku, a w bluzie. A to dlatego, że wylądowaliśmy bardzo wcześnie rano i powiedzmy sobie, jest lekko fresh. Meksyk, Mexico City leży na wysokości ponad 2200 metrów. Więc no, takie warunki, taki klimat, ale mamy piękną pogodę, jest naprawdę cudownie. Oglądajcie z nami, zobaczcie, jak wygląda stolica Meksyku, a w kolejnych odcinkach zabierzemy Was również do dwóch pięknych miejsc na wybrzeżu, które słyną z bardzo dobrej kuchni. Jest po 7 rano. Miasto powoli budzi się do życia, a my, jak się później okazało, mamy niepowtarzalną szansę zobaczyć puste Zocalo i ulice biegnące od centralnego placu. Po powrocie z kolejnych miejsc w stanie Oaxaca nie chciało nam się już tak wcześnie wstawać. W kwestii śniadania w Mexico City genialną propozycją, jak w wielu meksykańskich miastach, jest street food. W takich miejscach, gdzie ustawiają się kolejki, gdzie zobaczycie sporo lokalsów, jest praktycznie gwarancja, że to jedzenie jest naprawdę dobre, jest świeże i jest tanie, bo jeden tacos kosztuje na przykład 20 pesos, więc naprawdę polecam. Po śniadanku świeży sok pomarańczowy. Ile on kosztował? 30 peso. No to naprawdę dobra cena. Pyszne, słodziutki. A propos internetu, można kupić kartę po wylądowaniu od razu na lotnisku Telcela albo AT&T, ale to, co mnie zaskoczyło, w żadnym ze sklepików na lotnisku nikt nie pokazał mi cennika, tak jak w wielu krajach, że mogę sobie wybrać kartę taką z takim pakietem danych internetu plus jakieś połączenia, czasami są oczywiście darmowe sociale. Tutaj tego nie było. Ceny za kartę od 5 giga do maksymalnie widziałem 14,7 giga kosztowały od 50 zł do 140 zł, więc to nie jest wcale taka taniocha. Natomiast jeżeli chcecie trochę zaoszczędzić, to na przykład w centrum Mexico City jest darmowy, publiczny internet, sieć CDDMX bodajże. Ona nie jest jakaś gigantycznie szybka, ale wystarcza na takie potrzeby, żeby coś sobie sprawdzić, żeby przejrzeć wiadomości. Więc my na razie na przykład jedziemy na takiej sieci. Najważniejszym miejscem obok Zocalo jest katedra metropolitalna, wokół której spotkacie sprzedawców naprawdę pięknego rzemiosła. Sami kupiliśmy tu kilka ozdób. Obok nich spacerują curanderos, niezwykle popularni w Meksyku szamani, którzy oczyszczają duszę i pomodlą się za Was. Dobrym pomysłem jest odwiedzenie na przykład centralnego, jednego chyba z największych na świecie, o ile nie największego, placu Zocalo z historycznym centrum. Tutaj obok są ruiny dawnego Meksyku. Gdyby nie malutki niefart, jaki my dzisiaj mamy, bo trafiliśmy na manifestację chyba płacową, bo słyszymy ciągle tutaj o minimalnej pensji. W uliczkach obok tej manifestacji jest pełno policji. Nie wiem, czy to tak normalne, czy profilaktycznie. No, ale taka sytuacja w Meksyku. Niemniej plac jest przepiękny, pełen pięknych zabytków i jeżeli będziecie, to koniecznie wbijajcie tutaj, zobaczcie sami. No i ostatecznie wybór internetu skończyliśmy na Telcelu. Kupiłem kartę z małym pakietem 2,5 giga za 150 pesos, ale co bardzo ciekawe, w tym pakiecie WhatsApp jest bez limitu, dostęp do Facebooka, do Instagrama, do Twittera, bodajże do Snapchata również. Nas akurat to nie interesowało, ale jak kogoś interesuje, to też był. Także no, to jest bardzo fajna opcja, bo reszta gdzieś tam jakieś rzeczy, informacje o miejscach, w których jesteśmy, to sobie też możemy wygooglować. Raczej to nie powinno pociągnąć dużo informacji, dużo danych. Także fajna opcja.
że ciekawą opcją, którą tutaj zobaczyliśmy, właściwie może nie opcją, a taką prawidłowością jest to, że jak na ulicy macie ślusarzy, macie zakłady z różną mechaniką, to jest po prostu ulica ślusarzy i mechaników i ma właściwie nic innego. Jak są optycy, to optycy, jak jakaś inna branża, to inna branża. Widać, że oni się grupują. To trochę dziwne, bo większa konkurencja jest w okolicy. Takie trochę wbrew logice, a może jednak to ma logikę, tylko my inaczej na to patrzymy. Siedliśmy w barze i pan przychodzi i mówi, że jest mojito 190 pesos za 2 litry. Dorysa nie mówiła. Mówi, że może 1 litr. Ale 1 litr, ja chciałam 1 litr na 4 osoby, a pan powiedział, że nie, bo to jest w jednej szklance. No więc zastanawiamy się. Więc ja mam taki pomysł, że była 1 szklanka i 4 słomki. Zestaw studencki. It is good if you get the promotion. To jest 190. Mojito w takiej szklance. Two for you. Jest. Obok miejsca, gdzie zatrzymaliśmy się, żeby wypić jakiegoś drineczka, jest mała fabryczka, gdzie robią tacosy. Zobaczcie, tutaj ciasto, maszyna, jadą, a później tam pieczenie. Te obrazki z podróży przez góry Sierra Madre Południowe na wysokości ponad 3000 metrów dzieli od pierwszego dnia w Mexico City kilkanaście dni. Spędziliśmy je w stanie Oaxaca i pokażemy Wam również na kanale. A tymczasem zwróćcie uwagę na jedną z kontroli policyjnych, w czasie której wyprowadzono z autobusu ADO kilku nielegalnych migrantów. Dzień dobry, ponownie w stolicy Meksyku. Wracamy tutaj po kilkunastu dniach pobytu w stanie Oaxaca, w La Punta, Puerto Escondido i w samym mieście Oaxaca. I odcinki z tamtych miejsc zobaczycie na naszym kanale w innych częściach. A ten ze stolicy Meksyku, trochę rwany. Jesteśmy tutaj kilka dni ponownie i zaczynamy poznawanie stolicy Meksyku w tej części od 2 ciekawych dzielnic, od Romy i Condesa, które są przedzielone najdłuższą z ulicą Meksyku, ulicą Avenida Insurgentes Norte, która ma 28,8 km i jest 5. najdłuższą ulicą na świecie. No co, lecimy! Jesteśmy na miejscu w apartamencie w Mexico City. Taki szybki room tour Wam zrobię. Tutaj mamy kuchnię, tutaj mamy salon, szyba taka z lustrem, więc nie wiem, czy tam jest taras, ale nie podejrzewam. Raczej tarasu nie ma. Tu już nasz mandżur, więc tutaj mamy salon z jadalnią, kuchnia i tutaj mamy 2 apartamenty. W jednym jest nasza rodzina. Tutaj, proszę Monia, Wiesiu, tak, tutaj jeszcze jest, słuchajcie, 1 łazienka i my mamy nasz apartamencik, tutaj naszą sypialnię i łazienka nasza. Quiero sobrepasar los límites de tu figura, bajar por tu cuerpo y llevarte a las alturas. Na ulicy w Meksyku zatrzymujemy się oczywiście przy tacosach, tacos carnitas. Te golonki wyglądają, powiem Wam, rewelacyjnie. Długo pewnie gotowane. Dzielnica Roma oprócz swojej zabudowy słynie z klimatycznych knajpek i kawiarenek, gdzie dobrze jest zacząć dzień.
Gdy będziecie chodzili po dzielnicy Roma, zwróćcie uwagę na ogromną liczbę murali. Tu jest dużo artystów i przy okazji dowiedzieliśmy się, że można sobie zorganizować walking tour po street arcie. Podrzucę wam gdzieś może na dole w opisie tego filmu kontakt do ludzi, od których dostaliśmy propozycję takiej możliwości, bo jeżeli będziecie chcieli, to będziecie mogli sobie po prostu taki tour z nimi zorganizować i zobaczyć, co tworzą w tej dzielnicy Roma. Zobaczcie, jaki zielony budynek. Mega zaskoczenie. Tu w ogóle obok tej dzielnicy jest takie miejsce, które jest nazywane Zielonymi Płucami Meksyku. Wielki, wielki park. Zobaczcie, co się dzieje na ulicy Madero, po południu ulicy prowadzącej do Zocalo. Widzieliście ją rano, było pusto, byliśmy totalnie zaskoczeni, a teraz jest kompletnie dziki tłum. No oczywiście trzeba uważać, bardzo pilnować swoich rzeczy osobistych, ale poza tym no jest przebosko. Zobaczcie, jak goście potrafią zachęcać. Jeden, drugi trzeba rzucić monetą, a na górze jest taki rooftop z widokiem na całe Zocalo. No. Daliśmy się namówić, żeby wejść na górę. Jest pierońsko drogo. Piwo, które w sklepie kosztuje 25 pesos, tutaj kosztuje 90. W knajpkach zwykle kosztuje 40-45, więc 2 razy drożej, ale widoki są naprawdę genialne i stąd widać przepięknie 2 ogromne szczyty. I jeżeli ktoś lubi obserwacje samolotów, ja na przykład bardzo lubię, to tutaj co chwilę widać, właściwie co 2-3 minuty widać na podejściu samoloty do lotniska w Mexico City. No jest bosko, naprawdę bosko. Curanderos cieszą się szacunkiem nie tylko mieszkańców Meksyku. W kolejce ustawiła się również Dorys. Oczyszczanie. Dlaczego Tutaj stoję oczyszczanie? w kolejce. Duszy, Jarosław, duszy i ciała. A dlaczego? Ty dobrze wiesz dlaczego. Special wish about your life. Tradicional, pasele. Comparte limpie desde la cabeza hasta la punta pasar a la limpia, la purificación, al equipo de energía. Ser agradecido por la vida. Czuję się naprawdę tak tutaj lekko, tak mam taki głębszy wdech, taką pełną piersią teraz oddycham. Nie, śmiechy, chicha, ale to było super. Amigo, pregunta lo que... Na ulicy Regina, blisko placu Zocalo, jest takie podwórko, w którym jest bardzo dużo street artu. Jeżeli lubicie ten rodzaj sztuki, to wpadnijcie sobie zobaczyć, jak to wygląda.
ciekawe podwórko, bo to jest jednocześnie taki plac zabaw, miejsce odpoczynku, które jest ozdobione pracami artystów ulicznych. Muzeum Muralu Diego Rivery, podobnie jak większość muzeów na całym świecie, w poniedziałki jest zamknięte. Wróciliśmy tu kolejnego dnia, co pokażemy Wam w następnym vlogu. Niedaleko muzeum spotkaliśmy Indian Huichol, którzy słyną z tego, że wszystko, czego się dotkną, zamienia się w sztukę. Mają wyjątkowe wyczucie piękna. Ich rękodzieło jest symboliczne, oparte o sztukę Nierika, czyli poszukiwanie prawdy świata. A wieczorem w dzielnicy Roma opadliśmy zmęczeni na krzesła w Marlindo, restauracji, którą odkryła Dorys i którą pokochaliśmy od pierwszego wejrzenia. Wybornie karmią tacosami z krewetkami, pysznym guacamole i ceviche oraz owocami morza w różnych postaciach, więc zapiszcie sobie to miejsce. Polecamy. Kolejnego dnia wybraliśmy się do sąsiedniej dzielnicy, której nazwy nie wymówię, ale macie ją na wizytówce, żeby zobaczyć meksykański pomnik niepodległości, a przy okazji trafiliśmy na Kalę Varsovia. Tutaj trafiliśmy na jedną z lepszych lodziarni, Carmela, a najlepsze w niej naszym zdaniem lody to pistacjowe. A to ciekawy obrazek. W Meksyku nie ma jak u nas pojemników na śmieci i sortowania. Śmieciarki jeżdżą po dzielnicy dzwoniąc i informując, że można zostawić odpady. Tylko co mają zrobić ludzie będący w tym czasie w pracy? Pomnik niepodległości Meksyku i plac, którym jest otoczony, przypomniały nam trochę Kijów i słynny Majdan, na którym stoi podobna kolumna. A dzielnica, w której się znajduje, to jedno z bardziej ekskluzywnych miejsc stolicy. To jednocześnie dzielnica bankowa. Zanim wpadniecie do Muzeum Fridy, polecamy obok, bardzo blisko, genialne miejsce Taco Carnitas. Taksówkarz też, jak jechaliśmy, potwierdzał, że koniecznie warto tu wpaść, że jest dużo dobra. Pod koniec pobytu w Meksyku, jeżeli Wam się skończy budżet, to może być to idealne miejsce na to, żeby spokojnie zjeść, dlatego że tutaj jeden tacos kosztuje 8 pesos. Po prostu aż byłem w szoku, jaka cena, naprawdę taniocha. A są naprawdę bardzo dobre. To są tacosy z wieprzowiną i z ziemniakami oraz fasolą. W końcu udało nam się spróbować słynnych tacos canasta, czyli tacosy z koszyka. One są wcześniej przygotowywane, zawijane w taką folię, wkładane do koszyka i panowie tutaj przywożą z kramikiem, rozstawiają się na stoisku i sprzedają. Jeden taki tacos kosztuje 8 pesos, więc cena naprawdę bardzo dobra, a są przepyszne. Są owoce i jest cebulka czerwona, ona jest marynowana w limonce. To pali 2 razy habanero z cebulką i kolendrą i takie dosyć wodniste guacamole, ale jest pyszne. No i obowiązkowa limonka. Na koniec naszej podróży przyszliśmy do Muzeum Frida Kahlo i zobaczcie, jaka tu jest kolejka. Jest naprawdę sporo ludzi, w związku z tym warto przyjść tutaj co najmniej kilkanaście minut wcześniej i co ważne, kupiliśmy bilety do muzeum z sporym wyprzedzeniem, zapłaciliśmy 60 pesos za osobę, później zobaczyliśmy, że Booking proponował nam te bilety po 200 pesos za osobę i to już podobno było ze zniżką, więc zdecydowanie lepiej, jeżeli będziecie chcieli się tu wybrać, kupić te bilety wcześniej przez stronę muzeum, przychodzicie na godzinę, chwilę wcześniej, no i możecie podziwiać Muzeum Frida Kahlo.
Muzeum Fridy Kahlo w dzielnicy Coyoacán to jedno z najpopularniejszych muzeów miasta. Niebieski Dom był jej domem, a cały układ jest zachowany tak jak za jej życia. Frida to prymitywistka, której sztuka czerpiąca z meksykańskiej i indyjskiej kultury nierzadko ocierała się o surrealizm. Zasłynęła autoportretami, które malowała po tragicznym wypadku autobusu w wieku 18 lat, w wyniku którego doznała wielu złamań, w tym kręgosłupa. Przez 3 miesiące leżała w gipsowym gorsecie, który również malowała. Poślubiła Diego Riverę, artystę, z którym współpracowała, a rodzina nazywała ten związek jako motyla ze słoniem. Była zagorzałą komunistką, a nad łóżkiem powiesiła portrety najsłynniejszych komunistów swoich czasów. Zwróćcie uwagę, że na końcu w jej sypialni znajduje się gliniany dzban. To urna z prochami Fridy Kahlo. Powiem wam, że niezwykłe jest to Muzeum Fridy Kahlo. Nie spodziewaliśmy się, że jest tutaj tyle jej pamiątek, rzeczy osobistych. Są medyczne pomoce ze szpitala, gorsety, jest gips, który ona malowała, jest to udokumentowane, są zdjęcia, są filmy. No, można tutaj spędzić spokojnie godzinę albo i dłużej. Nam bardzo się podobało, dlatego gorąco zachęcamy, jeżeli będziecie w Mexico City, warto odwiedzić to muzeum. Jeśli na koniec podróży szukacie fajnych pamiątek, to polecamy wam Mercado Coyoacán. Jest tu naprawdę sporo ciekawych rzeczy. I oczywiście magnesy, bardzo ładne magnesy, nie jakaś tandeta. Dziewczyny wypatrzyły tutaj też fajne damskie ciuszki. Jest trochę takich ubrań indiańskich. Są fajne t-shirty z Fridą, z czaszkami. Ciekawie. A jak ktoś szuka takich na przykład ubranek, klasyk indyjski też można znaleźć. Naprawdę można tutaj znaleźć sporo ciekawych rzeczy. Powoli zbliżamy się do końca naszego pobytu w Mexico City i czas na jakieś refleksje i podsumowania i kilka takich spostrzeżeń, które mogą wam się przydać. My absolutnie jesteśmy świadomi złej sławy, jaką cieszy się Mexico City. Ale co ciekawe, w rankingach Mexico City wypada genialnie. Jest na 6. miejscu w rankingu 50 miast, które warto odwiedzić w 2024 roku. W Mexico City jest najwięcej muzeów na świecie, więc jeżeli ktoś kocha muzea, kocha poznawanie, odwiedzanie takich miejsc, to jest dla niego cel, to absolutnie powinniście tutaj przyjechać. Pojawia się zawsze pytanie, czy tutaj jest bezpiecznie. A czy w Barcelonie jest bezpiecznie? A czy w niektórych miastach Włoch jest bezpiecznie? A czy w niektórych miejscach Polski jest bezpiecznie? To jest kwestia oczywiście rozsądku, bo nikt z nas nie pcha, i my również, nie pchamy się w miejsca, które są podejrzane, w miejsca, o których z góry wiemy, że nie warto tam się pojawiać. W każdej podróży, wszędzie, w normalnym życiu trzeba mieć po prostu rozum na miejscu, oczy dookoła głowy. I gdy stosujecie pewne takie podstawowe zasady bezpieczeństwa, raczej nie powinno się nic zdarzyć. No, nigdy nie mów nigdy. No, to jest pewna loteria. No, nam się tutaj nic nie przydarzyło, nie mieliśmy żadnej sytuacji nerwowej. Oczywiście za każdym razem, gdy widzieliśmy, że ktoś za nami idzie, zatrzymywaliśmy się, obserwowaliśmy, szliśmy dalej. Po prostu rozsądek, zdrowy rozsądek w każdej podróży, a szczególnie w takich miejscach, które właśnie mogą się cieszyć złą sławą, jest wskazany. Nam tutaj się nic nie wydarzyło, my jesteśmy z tego miejsca bardzo zadowoleni. Jesteśmy tym miejscem zachwyceni. Ja bym chciała dodać 2 słowa do tego, co Jarek przed momentem powiedział. Nie słuchajcie tych opowieści jedna pani, drugiej pani, bo to jest najgorsze, co może być. Najwięcej do powiedzenia mają ci, którzy nigdy tutaj nie byli, tylko opowiadają z zasłyszenia.
Dziękujemy za wspólne poznawanie z nami Mexico City, za oglądanie tego vloga. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie lajka, zostawcie też suba, do którego zawsze namawiam i do zobaczenia w kolejnym filmie z meksykańskiej serii.